Dziękuję ci bardzo, Jareczku, ale czy pamiętasz, że ja też zaczynałam właściwie swoją karierę estradową od badlat podwórkowych. Pamiętasz? No pamiętam, że ta baba wlazła cholera. Za rzeką Wisłą, ach, na Pelcowiźnie, skąd miasto widać w oddali, mieszkał tam z żoną i trojgiem dzieci, niejaki Józef Kowalik. A znowu w mieście, z tej strony rzeki, na wspólnej, przy samym centrze, mieszkała sobie dziubek Wiktoria w podwórzu na czwartym piętrze. Oj, losie, losie, losie okrutny, chyba nie miałeś litości, żeś Pelcowiznę z ulicą wspólną połączył mostem miłości. Józef Kowalik był listonoszem, gdy wręczał przekaz Wiktorii. Się w niej zakochał, nie myśląc o tym, do jakich dojdzie historii. Co dzień to później wracał do domu, herbaty wypijał kubek i zaraz leciał, a piać na wspólne do tej Wiktorii, do dziubek. Żonie tłumaczył, że ma robotę, że mu się rewir powiększa. I tak się ciągnął romans okrutny, miłość od ognia goręcza. Gdy żona prawdy się dowiedziała, wszystkie zamarły niezmysły, zebrała dzieci, na tramwaj dała, wprowadźcie ojca za Wisły. Padli dziadeczki do tej Wiktorii, każdy się trzęsie jak trusia. O, dobra pani, nie bądź okrutną, oddaj nam, oddaj, tatusia. Skoczył ojciec z grzesznej rzeźnicy, ręką zasłania goliznę i dawaj krzyczeć, nigdy, przenigdy nie wrócę na Pelcowiznę. Uklękli dziadki i swego ojca, rzewnymi błagają słowy. Ja wam pokażę, woła Kowalik, wchodzić na teren służbowy. Skoczył do kuchni, wrócił niebawem, z nożem stalowym i długiem. Tym nożem zarżnął swoje pociechy, jak stali jedno po drugie. Lecą nad Wisłą trzy gołąbeczki, w niebo kierują swe loty. To trzy niewinne, czyste duszeczki, kowalikowe sieroty. Z tej strasznej zbrodni płynie nauka, a wyryczeba ją w złocie. Nie wolno nigdy, lubel dziateczki, przeszkadzać ojcu w robocie.